Республика үрдүнэн нэһилиэк территориятын туруктаах сайдыыта диэн тутуу программата быйылгыннан тохтоото. Чурапчы улууһугар 2014 сылтан бу барыл чэрчитинэн элбэх ыал дьиэлэннэ. Сиһилии коллегам Нюргуяна Осипова кэпсиир. Тыа сирэ сайдарыгар туһуламмыт ИЖС программа Чурапчы улууһугар 5 сыл устата үлэлээн кэллэ. Улууска бу программа көмөтүнэн барыта 173 мөлүйүөн үптээх 193 дьиэ 5 сыл устатыгар тутуллан элбэх эдэр ыал дьиэлэннилэр. Быйыл былаана биһиэхэ 31 дьиэ тутулунна, уопсай суумата 36 мөлүйүөн. Ити 31 дьиэттэн былаана сүүрбэһэ эдэр ыалларга диэн уонна аҕыһа аҕа хастахта күнүҥүй. Илэр былаана үксүлэрэ примерно төрдүн бырыһын бырыһына тыа хаһаайыстыбатын үлэһиттэрэ. Чурапчы тыа хаһаайыстыбатын бородууксуйатын оҥорон таһаарар кээпэрэтиибэ бу программаҕа көхтөөхтүк кыттан үлэһиттэрин дьиэлээбит. Ол курдук Седалищевтар уонна Больницкайдар дьиэ кэргэттэрэ, кээпэрэтиип эдэр үлэһиттэрэ бу программанан дьиэ туттан киирэн үөрүүлэрэ үгүс. СХПК Чурапчыга үлэлээппит туох 2014 сылтан үлэлиибит. Онно бу үлэлээммит үчүгэй баайдык дьиэ туттаммыт киирдибит ИЖС программанан. Үлэлии киирэн бараммын кэргэммин кытта билсибитим. Онно ыал буоламмыт үс оҕо төрөтөн дьиэ туттаммыт 72 квадраттаах дьиэ туттаммыт киирдибит. Тыа хаһаайыстыбатыгар иккиэн үлэлиибит. Кэргэним 2008 сылтан үлэлиир, менеджербыт. Мин былаа 2015 сылтан кондитерскай сыахха үлэлиибин. Тыа хаһаайыстыбатыгар маннык программаны көрөллөрө наһаа үчүгэй, удобнай, абыраллаах эбит. Түгэни туһанаммын бу бэйэм үлэлиир тэрилтэбэр СХПК Чурапча толуха махталбытын биһи больницкайдар дьиэ кэргэн ааттан тириэрдэбит. Бу курдук ИЖС программа баар буолуоҕуттан тыа сиригэр элбэх эдэр ыччат олохсуйан үлэлээн-хамнаан олорор. Бу программа срога быйылгынан бүтэн, эһиилгиттэн 2025 сылга диэри «Комплексное развитие сельских территорий» диэн саҥа программа үлэлээн саҕалыа. Ол эрээри бу программа квотата сылга биир-икки эрэ буолар диэн тустаах үлэһиттэр иһитиннэрэллэр. Нюргиана Осипова, Эдуард Макаров, Саха телевидениетэ, Чурапчы.